Es ua lub siab ntev ntev ntshai, ntshai nqig npaum twg los ua lub siab ntev tos. Ntshai nqig npaum twg ntshai no npaum twg nyiaj ntshai twg pov tag ntshai tus tub ua noj los wb kuj quaj tag nrho mus ua teb. Ntag wb siab ntev tiv ob tug nyuag txuj kev txom nyem tsam wb lawm lawv ob tug nyuag yog ob tug txuj kev txom nyem thiab wb aub. Thov mas yog no has thov mas feem thov lus sab lus ntswg kiag na, không phải là thov lus qhov ntsia qhov ntswg lus has tias na. Rab thov nws mas feem has lus sab lus ntswg tiag. Ua no mas yog rov qab pab los puag tod txuj kev nkauj nrog thawj ntej thawj ntsuab nkaus li tas thab koj nyob kam tas li no. Koj thov tas no yog koj cov kuv tsis yig tas li koj no ces tsis muaj qab has koj li los. Txawm hais tias los tsis txaus siab, tsis txaus siab yuav ntu yuav mus tau li lawm los muaj rau xya xyoo yim xyoo tas tsis muaj ces tsis muaj li lawm, tsis hlub ces tsis hlub mus li. Lub no txawm hais tias tsis muaj tseeb li, ces yeej tsis txov ib yam li. Koj xav koj tsuas yog tus nyuaj. Koj qhov kws koj has tas koj lug nrug kab nam tsis kam no ne, yog koj ntaus no es yog ua li ntawd ces ho tsis muaj los ob tug nyuag ko. Yog tsis kam li koj no ces ho muaj los ob tug nyuag ko yog tim qhov koj ua cas es ua txiv neej yawg es thaum kws yus ntaus ces yus paub ntaus ho yus thov ces ho yus paub thov. Ntshai muaj ntaus tag thov ntshai ua li, thov mus koj seb koj ntaus no koj lam ntaus kuv tsim koj xwb los yog koj yuav ntaus koj tsis yuav. Peb nug no tus ntshai yog ntshai ua rau has ces twb yib li na. Tab sis ntshai hais rau ntawd, thov las yug, yus nyob taug los yus mus, yus nyob tsis taug yus mus, yus nyob los peb yeej tsis, mus los peb yeej tsis tshem. Thov las yus nyob taug los yus mus, yus nyob tsis taug los yus mus yus. Tab sis tseem lawv hab los tsis muaj. Has li qhov tsis ua cia tu siab ntsho cia quaj leg tam sim, cia quaj leg tam sim ces cia tias, yog hais li ko ces koj mus yuav koj yuav mus, tsam ib qab neeg ntxiv kuj hu neej hu tsav hu kwv hu tij, teb chaws ho luag tuaj txug koj ho tias koj tsis tau hais no ntawd, kuv twb tias kuv hais los kuv lub siab tuaj. Ces tias yog li nyob twg neeg kuv hu neej tsa tuaj lawm. Hais li no mas cia tu siab ntsho kuv tso tus kuv tsis yuav dab tsi, kuv twb tus vib zag tuaj. Mo ces has tas ntshe koj nam meb qaug ces feeb tsis meej ces li tag kis nug koj no tag kis nej tsov nkuav li hov yim los yog li ces. Muaj mej cov kwv tij, mej muaj mej cov hlob lawm ntshai lam kiag li lawm. Ntshai ntshai mej ntshai xav yuav ua tug nyuag ntshai xav txeeb nyuag ntshai lam txuj tas ntshai tseem yuav ua xwb. Qhov tseeb tiag tiag ntshai yeej tsis yuav ntshai yeej tsis hlub li. Qhov tseeb tiag tiag ntshai yeej tsis yuav tiag tiag li. Ntshai yeej ntiab ntau tsav ntau yam. Tsam no mas txawm hais tias mas tsis txaus siab hlub li lawm. Ntshai lam kiag khoob xwb, muaj mej lawm ntshai ntshai mej ntshai lam hais. Ho qhov tseeb tiag ntshai yeej tsis yuav yuav npaj lub neej kuv muaj xwm lub teb lub chaw xwm kwv xwm tij. Ntshai lam hais khoob kuv txaus mej ntseeg kuv thau mej lub qhov muag xwb, hnub qab neeg tsis ntshai ua ntshai li qub xwb, mej tsis muaj tseeb li. Tsis txaj li los mas kab nam koj lus ntev tas mas peb saib npaum twg yog tim koj nkaus li xwb. Koj twb tau koj nrug koj tsis cav. Cov kwv tij huv lub zog, ntshai cov kwv tij tsis kam hais li lawm los yog tim ntshai nkaus xwb. Kuj hais ntau ntshai tseem quaj, kuj hais ntau ntshai tseem quaj, kuv quaj yuav mus, tus quaj los kuj tias yog twb pab koj los ntshe yuav tsis haum, ntshe pab ntshe tsis haum koj. Nws kuj hais tsis kam hais li lawm, tshav no ua zeeg tag npaum no kuj cov kwv tij puab tsis hais li lawm, nej tuaj cuag los. Ces txawm hais tias los tsis ncauj lub no ces tsis txaus siab ntshai ua neej, ntshai txawm thov los tsis ntseeg. Nrug ces tsis muaj li xwb. Hais tas koj sim no ces koj tuaj, mej ob tug tuaj no, tsis yog yuav tuaj puaj cai, kuv tau los tuaj no tsis yog tuaj puaj cai, peb tsis nyob no peb tsis yog tuaj puaj cai, peb tuaj phối hợp với nhau, ban với lại cái công ty của Hoa Kỳ. Mà có quan trọng nhất là người ta có lý do quy rằng này, nó này, tus hai los tus hai ces nyob ua los peb tsis yig los peb muaj, tsis yig los muaj. Tab sis yog tus ob tug has tsis los es ib tug ntiv thiab tus Ntxhais ne, koj txiv ib mas ob muag nug ne, koj txiv xya koj los zoo li kuv xya, kuv xya Tooj los zoo li koj txiv xya. Koj ces koj xav ntaus Tooj tab kuv tsis xav ntaus koj. Mej ua neej ces mej ho tsis tau muaj xyoo los ces cas tab peb twb tuaj hauv teb chaws plaub lawm ces yav no tog saum no ces tes mus, kab nam los kab nam nyaum nyaum, koj yuav ntev tsis los kab nam, koj los koj nkees nkees koj tsis pab kab nam ntev tsis los koj. Ua laj laj has plaub ces ib mus ces ib naj lub ua plaub ces tso es yav no es tsis txhob ua plaub kuv tsis laj laj has plaub, tsis laj laj rau koj txiv, tsis laj laj rau koj txiv. Ho kuv mas kuv xav tas qhov kws tso ces laj laj tso li os, kuv laj laj li yog tso li ces kuv tso cai ntxuv lawm, laj laj tso kuv li nyob tag no tab sis kuv xav tas kab nam mej ces kuv twb tsis xav kom tso lawm tab sis mas qhov kws pab los koj tsis pab koj twb tsuas li taub hau txwv coj lus hlub. Txawm tas yog nws tawv nws tsis tsim txaj nws lam mus ua rau ob tig mas koj ntaus ob tig tag mas koj rov los quaj ntuag nws ua neej. Yog no mas koj yuav tsum tsim txaj no no kuv li tsis ntaus koj kuv li hlub koj kuv li pab koj no. Koj twb tsis muaj qhov nuav li koj tsuas tsis pab, kab nam nrhav los noj tsis los los kom noj duab zog. Txawm tas los noj tsis los xwb pem, los noj tsis los xwb pem, koj twb yeej tsis mus duab zog mus tsis lus los nyiaj koj twb coj ntawm nraud. Koj mus ua zug los nyiaj lug txug yuav tuaj lub maiv rau koj coj lug tig pov tag twb pab tsis los kab nam tab tsis kuv tus ntxhais ces tseem yuav laj tag mus ces tso kuv tsis laj laj has plaub txij hnub no mus xwb. Mej kwv qhe kib tham ne, mej kwv tham kab tag kuas thawj twg qab qhuab zoo sas ces zoo sas mej sab plawv lub tam lawm los yog mej qhe tsis loj kib tham tham tsis loj zoo sas ces khoob koj kib zig nyob rau. Sib hlub ces yog ib sib xwb, ib mus yuav los ib tug tom ntej tom qab. Tsis sib hlub los txawm tias tsis ib tim puas zoo li kuv tus thau, kuv tus thau zoo dua ib tseem muaj qhov dua. Tab sis mas hais no rau koj ua txiv hlob, ntshe tim mus koj lub siab koj lub npam phem ces koj xav no tiag. Kuv lub siab kuv xav mus ua neej mas kuv tas kuv sawv mus ua neej, kuv yuav khwv mus tua muaj se, muaj liaj muaj teb muaj tsev nyob, muaj tub muaj nyuam, kuv yuav khwv tua tsim txiaj, kuv yuav hlub tag kuv niam kuv txiv, hlub tag kuv neej kuv tsav, hlub tag kuv ib kuv ntseeg, kuv siv zog khwv. Koj tuaj zoo cag, koj niam koj txiv tus xya koj tub leeg koj yuav tsum pab ob tug, kab nam los koj yuav tsum pab ob tug ob tog ntawm koj lam koj qub. Ntxiv noj mij ceev ib tseem tus txiv nyob ntxiv noj mij ceev noj haus lub tsev tas dab tsi puas tsav puas nyiaj txiag mus ua liaj ua teb, yog kuv txiv tuaj leeg tag nrho mas niam li tas yog koj ib teg mas ua koj tsis haum mas li xub faib. Kheev yog koj ua tug txiv tsuas lub tsev koj lub, koj ua tug tub tsuas lub tsev. Ces txiv niam ob tug saib koj lub neej muaj zuj zus ces ob tug twb hlub ob tug twb nyiam ces wb twb tsis xub faib. Tim ib noj txiv teg xwb ib li xub faib, faib lo lus, li tas faib lawm tag. Hnub no yus sawv tsees ua kuas yus ua tug taub hau txiv ua lub neej lub nyoog saib kuas yuav tas yus puab nyob puab tsis nyiam kuas nws nyob nws, es muaj lawm tag tag ces luag yuav nyiam. Es koj ua tsis ua los ua li ua tag kawg ua li, sawv tsees khaws nkaus txuas mus sawv lub qab roob rau lub qab roob, txiv muaj tseem pub teb los qhov mus nug txhij txhua, koj ua tsis ua sawv tsees mus luaj sawv tsees mus ua. Ua tag npaum nuav los koj tsis koom txuj kev zoo na, koj mus khwv nyiaj na. Npam tas koj khwv los nyiaj lug ces yuav los noj.